Progres hari ini sampai sini lur, lumayan lah, udah dapat banyak. Ini yang tanah di tengah udah habis semua, habis. Sono juga udah ketutup, sini udah. Tinggal nanti kita agak dalam lagi, karena ini tadi tanah itu masih banyak tadi. Sama kita ngerapin yang ini nih. Kita kasih lihat. Yang sini sih sementara udah nih. Nah, tuh, ya kan. Ini kita ngerjain sendiri tadi nih, sebelum Bang Dobeng datang. Udah semua. Nah, ini guys. Kan kita tadi nambah pipa nih, pipa air nih. Tetapi belum uruk. Karena tanahnya tuh buat ini nih. Tuh. Ini juga belum. Kita tadi nanam sente nih.